kami. Karano itu, Pak, dek kami lambek sabatang aia, mambua ka dalam nangko. Bang, simpan ya, Bang. Salamaiklah kami batigo. 37 urang mati kanai tembak, tamasuak diri si Sutan Anwar. Itulah kaba nan sabananyo, mangko ambo bisa kamari. Tanah aia kito. Nenek ikhlas sarato rila. Telah kita habisi. Tak ada lagi orang yang akan mengganggu kita. Hah, bagus. Bagus sekali. Sudah saatnya kita akan ke tempat lain. Karena tempat ini sudah kita kuasai. Ingat, orang yang bernama Datuk Siam, orang jawara di Sintuk ini, telah kita campakkan dan kita bunuh. Karatun Panjang kita bakar hidup-hidup. Buyuang Kayu dia telah kita tembak mati di tempat. Bang, itu nak dimasuak tu urang yang tugas sadang karajo SKP tu. Sutan Anwar. Jadi, Bang, kalau nak manolong urang barita tu, kan, itu nak engke tu. Orang jawara di kampung ini. Seorang pandekar. Tak berkutik. Dan juga telah habis semua. Prajurit. Siap, Komandan. Sekarang sudah waktunya kita berpesta. Silakan kalian istirahat. Tapi ingat, walaupun kalian beristirahat dengan santai, tapi kalian tidak boleh lengah. Bagus. Sekarang pergilah. Sangat mudah. Pandeka yang sangat berkoar-koar di nagari. Seorang datuk, seorang jawara, telah takluk tangan Belanda. Sano. Randai saitu malah dahulu, isuak diulang-ulang pulo. Kok lai umua lai samo panjang sanak e.